Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ghawqshaq gaq-eu Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-or, nawq ngaq-anr kakhof gar Miqyaer mae. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-anr guiqlanq huiq ma. Nawq tsawrmyanr ciqhuiq jaceuq ma. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawq mir khoertav ya kale ngae, nawq ngaq-anr maqha nar ngar jawr ya. Noeqshaq-eu gur-eu jeq tae pyawr laf mae. Teulof-aer maqbi pyawr laf mawr mya. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawq mir khoertav ya kale ngae, ngaq saqlaq ghawrmawr laer mr dawq ma. Teungae nawr ngar nawq nae aerdaq laer taef-a. Aqnavni laqkhaq ya caer-eu ma. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq Gaq-euq aqyuif aqnyir, yawqgar navluf-anr jawrluf-eu Aqkaqyaq laer ghae-euq nar, yawqghaq navluf-anr tsawrjeuq tsawrca maqtser pav-aer, dawqtawvluf-anr yawzeu baw-awr dawqcawq puq ma. Miqyaer guiqlanq keuvle luf-ur. Mr yadzaq khawf yadawr ni, Aqkaq tsawrjeuq yawqjeuq navluf-anr mqtav nae ceuqga le-eu lof-aer, maqaer jircoer-eu guiqlanq yawqnan navluf, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-eu deuq yanya luf-ur. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr khawf aryamq keuvlar mae de. Banqkeuv pantaq-awr narhaq-awq. Guiqlanq huiqma. Nymq-mr guiqlanq dawq maqmaeq minav-aer, dawqdaq daq-eu dawq tiqdawq aer ma de. Tsawrmyanr muiq-eu jeq hawr-eu smrmuiq muiq-eu jeq-anr nawr ya tsergeuf mae. Tsawrmyanr muiq-eu jeq-anr tsergeuf-awq. Smrmuiq irsaq maqbeu tiqcanr jav mae. Aqyawf nyiq ghaq luf-anr Sanqpaq Miqyaer nae bae-euq mae. Nuima-anr noeq-eu deuq shaqzanq-anr khawmawr-awr jawrdzeur nya khawf, nuima-anr maqnoeq-eu deuq nyiq pav nyiq shar-aer irghae-awr ghawqshaq shaq-aer yaghae taef-a. Smrmuiq muiq-awr tsawrmyanr dov-eu uqtaf, zirbaw zirya nyani Sanqpaq Miqyaer aerdawq narhaq-awr, nuima nanqyurni taq-awq. Yawqha-euq saflar-anr yawqha gaq nar, garpaer kanrli ni jav-eu khaqyeu deuq-anr khmrtaq-eu lanrju-anr yanr-awq. Yaq-anr daefjeq daefkawv maeqnaeq-awq. Aqyawf-euq zirjir ngae keuvni maqngaer ler-a. Nawr ghaenya-eu mirnae saqyaq yanqyaq deuq-anr taqkhav ghaq, lafjeuq sharkhar maqya-eu deuq-anr yarkhaq ja ghaq-eu taqlaejae. Sanqpaq Miqyaer aqyawfmaf jawr paw pyawq-awr, aqyawfmaf-anr lavsaq-eu tsawrhaq-anr uqkhawr deuqni Sanqpaq Miqyaer janrkhof naeq taef-a. Nuima yawshuif deuq hawr-eu yawhaiq jeq mr-eu tsawrhaq naeq-aer cawq taq cawq-awq. Nawr aqyawfmaf lof-aer pyeuflar-awr, maqdaef par nyani pyeuflar taef-a. Aqcawq-euq jirjov coeqnaeq ma laer tiqjawr-iq taqkaq hmq. Aqyawf-euq jirjov nawr maqcoeq caev nya nar, nawq-euq yufyar bibaf geuf gar keuv taef-a. Smrmuiq muiqlar ni taef-aer maqlae dzaeni noeqganr-awq. Nawq-euq pyurshuir myawqganq myav tiq mir lafkhoer taef-aer byov-ir nya-eu mae. Khaqdzer lof-aer aqdanr tsoflar-awr yawbyov ghaenya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar nae nar, Jarlif dawqkawq-anr urler ma. Iqnan yagaq-eu garkawv-aq, heulof-aer mae. Dawqtawvluf-anr Miqyaer nae baetaq-euq mae. Gawrlawrsaer yawhuiq 1 yawnyir 16. Aqjeq mirnae aernar, mq hawr-eu mir khoertav kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf, mawrnya-eu hawr-eu maqmawr nya-eu jeq dawqtawvluf, mq hawr-eu mir yawkaq-anr uvlanr-eu yawsanr pyeuf-eu baoq deuq hawr-eu sanqpaq sanqma dawqtawvluf-anr, Kali-anr ghoe-awr Miqyaer nae baetaq-euq mae. Miqyaer Yeqsur-anr ghoe-awr kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf-anr baetaq-euq mae. Aqyawf-euq gharduq baetaq-euq mae. Kali-aq, tiqjeq-iq maqbae minav-aer nae daefluf jawrluf-awr, yawqjeq navluf aqyawf-euq lafkhoer jawrduq dan-euq mae. Aqyawf-aq, aqyawf-euq ghawrmawr pyeuf-eu Kalizaq armur-euq uqduq pyeuf-awr, ghawrmawr khoer-anr yawdaef bidaef-eu ghaq pyeuf-eu mae. Kharjawr kharjav-eu dawqtawvluf khoertav aqyawf huiqdzaeq manrdzaeqni shir-euq gar ghofdaef lar-eu daefbae baele-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqyawf-euq lafkhoer Miqyaer-euq arghaer saevdzeuf tiqbyan ni bi anr-eu gharduq Miqyaer nae noeqcaev taq-euq mae. Aqyawf-anr ghoe-awr mq hawr-eu mir khoertav kharjawr kharjav-eu dawqtawvluf, Miqyaer jawrgar sheuqkhof laf-eu gharduq, Miqyaer nae noeqcaev taq-euq mae. Aqyawf-anr lafyaq khoertav lawrnaeq-eu lafkhoer, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr tsaqlar canrlar nyani jan-awr, mq khoertav hawr-eu mirtsaq khoertav kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf, Miqyaer jawrgar bisheuq khof laf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr maqaer keuv nar, yawdaef daef-eu garkawv sharnoeq-awr ngaeq-eu dawqdeuq-aq, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Nawq-euq ngaq-euq garkawv maqngeur-a. Miqyaer-euq garkawv mae. Nawr mirtsaq khoertav daef-eu aqjeq ghae-eu daefluf le laer siqnya mawf nar, Miqyaer-anr nae danq yabae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Yawbav yawhuiq 12 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, yawdaef khardaef-eu jeq dawqtawvluf-eu saflar, Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer jav-awr, tsawrhaq aqyawf ghaq aqyawf-euq saflar khawf aqyawf-euq baoq lafkhoer jav jir-euq mae. Nawq-euq maeqlar ja kuir jamyaer siqnya-eu lof-aer, nawq-euq naqbawr khawf tersar gaqnya-eu mae. Arkhof khawvlar-euq deuq naeq-aer yasiq tsawrganr jawr-awr, daefmyanr laf-eu deuq naeq-aer noeqsiq noeqmawr nya-eu jeq jav-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer lafkhoer yasiq tsawrganr hawr-eu dawqtawvluf-anr siqnya mawrnya-eu jeq uqtaf, dawqtawvluf mrpyeuf nya-eu baoq jav-eu mae. Miqyaer nae lavpyav-euq jeq-anr aqsurghaq lavmuiq nya-awr, Miqyaer nae paftawf-eu ghaq-anr aqsurghaq puirpyaeq nya nmr. Miqyaer uqyaer-anr nyaeftaeq taq ngae, mq ghmr ghmr-awr, aqyawf ircuf pyaeq ka lef ngae, irjeuq oe-eu mae. Miqyaer-aq, ghaq huiq-awr aqmyanluf ghaqler-eu ghaq pyeuf-eu mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 6 lafkhoer paraer-eu, shiqshaq jir paw-euq garkawv-anr taef-aer noeqtsov taq-euq tsawrhaq deuq-aq, yashir mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq yawsanr-anr noeqtsov taq-euq tsawrhaq saflar daef-awr nuisar of taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shiqshaq jir paw taq-euq garkawv-anr noeqtsov taq-euq nuima-aq, Miqyaer-anr deuvcae caeluf mae. Khoerlof-aer ghae-eu nuima-aq, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-euq uqmov maqjawr-eu uqtaf, jawr khawf maqjawr nya-a. Shiqshaq jir-euq maeqnan caw tae-euq tsawrhaq, Miqyaer nuima tsaqni maqmr nya-a. Maqtaeq yawhuiq 16 yawnyir 25 lafkhoer aer-eu, aqjeq mirnae aernar, yawqha-euq daef-eu jeq-anr kakhof-eu laer laejae-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, daef-eu jeq-anr yasmq ir taef-a. Aerkhawf, ngaq-euq gharduq yawqha-euq daef-eu jeq smq-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, daef-eu jeq ya taef-a. Tsawrhaq tiq ghaq mirtsaq tanqkhawr heu dawqtawvluf yajir-euq khawf, aqyawf-euq saflar daef-eu jeq smq nar, aqgeu jeq jirjeuq par anr la. Aqgeu jeq bif-awr yeurkhof khawf, saflar daef-eu jeq-anr maqpar yeurkhof geuf nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq saflar daef-eu zir yawshuif yanya ni yeurkhof nya-eu aryamq-aq, nymq-mr aqdui daefluf ngae, Miqyaer aryamq biflaf taq-euq taefmae. Teumirnae, daef-eu saflar siqbuir lanma-anr maqir mawf nar, Yeqsur-anr ghoe-awq. Aqyawf-anr jan-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu aqjeq ghae-eu yadaef-eu ta laer narhaq-eu gar, tiq ghaq tiqjeq-aer aerkhof-eu mae. Aqgeu ghaq nae aqgeu jeq aerkhof-eu khmq tsaq-eu nga laer tiq ghaq-iq maqaer caev nya-a. Tov-aer mar-iq, aercaev nya-eu ghaq aqsurghaq-aq, aqsurghaq siqnya ta. Aercaev nya ta. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqjeq navluf-anr siqnya-awr, yawqjeq navluf-anr aercaev nya-eu ghaq Miqyaer tiq ghaq jawr-eu taefmae. Miqyaer-aq, aqdui-anr bae-eu ghaq pyeuf-eu mirnae, aqdui-anr aqjeq ghae-eu bae-awr bidaef bijawr-euq laer aqyawf siqnya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq nuinoeq, Miqyaer-euq nuinoeq nuima panmaeq naeqlaf-euq Miqyaer-euq dawq-anr taef-aer aqdui nuikhanr shiqcoer ni ghae-eu mae. Miqyaer aqdui-anr yawzanr lafkhoer maqbyaerdzae ni yawdaef aqjeq ghae-eu laer daefdaef-aer bijawr bidzaq bishaq biyanq laf-euq maqsiq mir-a laer, noeqnoeq-aer maqbi shaq-eu laer, Miqyaer aqyawf-euq dawq-anr ghoe-awr byacaevni aqdui-anr yawdaef aqjeq ghae-eu bidaef-eu laer maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Jarlif laer aer-eu-aq, Miqyaer-euq dawq laer aermawf mae. Teumirnae Miqyaer-euq dawq Jarlif aqdui-anr aqjeq ghae-eu yadaef, aqdui aqjox-aer yadaef, aqdui daef-eu heu aqjeq-anr yayanr ta, aqjeq-anr yanoeq tmq ta, aqjeq-anr noeqtmq-eu tsaq ta laer, Miqyaer-euq dawq Jarlif yawmuiq-aer maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, daefzir-anr bae-awr nae bosav-eu ghaq pyeuf-eu uqtaf, aqdui daefzir heu-anr bibuq bi law-ir-eu ghaq khawf ngeur mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 2 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, Ngar maeqluf-eu zaqsiq tsawrganr khoer-aq, Miqyaer nae yaftaq-euq zaqsiq tsawrganr mae laer Pawrluv aer-eu mae. Zaqsiq tsawrganr khoer-aq, tsawrhaqzaq maqsiq nya-eu yaftaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, aqdui yawshaef khanqsaer biya-eu laer mirtsaq tanqkhawr maqbae minav-aer nae, zaqsiq tsawrganr khoer Miqyaer nae tserdov taq-euq mae. Mirtsaq khoertav uvlanr-eu sanqpaq sanqma deuq zaqsiq tsawrganr khoer-anr tiq ghaq-iq maqsiq nya-a. Siqnya lawnmr-aq, yawshaef khanqsaer huiqdui dui-eu Sanqpaq-anr lafyaq khoertav maqtafsaef-a. Aerkhawf, Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq jav-eu mae. Myavnuiv maqmawr haw-aer naqbawr maqgaq haw-euq maqnoeq dov coer-eu jeq, Miqyaer-anr gaq-eu deuq gharduq Miqyaer nae laeqhmq taq-euq lavsav taq-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer-aq, aqyawf nae yaftaq-eu jeq, Miqyaer aqyawf-euq Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr, aqdui-anr bisiq bimawr laf-euq mae. Yawsanr Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-anr povtser-eu mae. Nafdui dui gar yaftaq-euq Miqyaer-euq nuikhanr-anr khawf povtser dov-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq-euq nuinoeq-anr yawqha-euq lafkhoer jawr-eu yawsanr maqngeur nar, maqsiq jir nya-eu lof-aer, Miqyaer-euq nuinoeq-anr khawf Miqyaer-euq yawsanr maqngeur nar, maqsiq jir nya-a. Aqdui-aq, mirtsaq heu-euq yawsanr yataq-euq maqngeur. Miqyaer nae kharbif laf-eu deuq-anr aqdui siqnya jir ni, Miqyaer nae khaerghae lef-eu Yawsanr Miqyaer aqdui yataq-euq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif dawq heudeuq-anr nae aqdui dzawgeuf duq heulof-aer jav mae. Erpersu yawhuiq 1 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, dawqtawvluf Miqyaer nae noeqcaev-awr laeqhmq taq-eu lof-aer pyeuflar-eu mae. Miqyaer-aq, ardanq bae ngae nae noeqcaev-awr laeqhmq taq-eu jav-eu mirnae, Kali lafkhoer aqyawf-euq tsawrhaq bipyeuf lar-eu gharduq aqdui-anr tserdov-eu mae. Khoermirnae, Kali-anr noeqtmq baebae-eu deuq pyeuf-eu ngamaf, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr jaceuq-eu ma. Nawmaf khawf, nawmaf jawrgar kakhof-eu jeq bi keuvle-eu lafkhoer, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pyeuf-eu yawtsaq yawdawr dawq-anr yagaq-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Nawmaf Kali-anr jan-awr, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq lof-aer, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bi oe-euq lafkhoer, aqyawf-euq tsawrhaq bipyeuf caev-eu gharduq, nawmaf-anr jmq diqtaq-euq mae. Yawsanr Miqyaer-aq, Miqyaer nae aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr sarjax dzaqtaq-eu jeq-anr aqdui aqdir ya-eu garkawv sarkir pyeuf-awr, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr tiqbyan tiqlof bibuq bi law-ir taef-a laer, aqdui-anr bisiq duq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr jaceuq kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu heu smr jeq noeqtaq-awq. Yawbae jeq, nawr Sanqpaq Yeqsur naeq-aer cawqcawq-eu lafkhoer taef-aer, nawq-euq daefzir-euq arpyar aqjeq nga laer povmawr nya-eu mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr maqkhageuf-eu ngeur nar, khageuf-awq. Nawq-euq daefzir-euq arpyar daqtaq-eu jeq-anr pov-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nawr Miqyaer-euq garkawv maqshar noeq minav-aer nae, Miqyaer-aq, nawq-euq garkawv sharnoeq luf mae. Nawr maqdaef le minav-aer nae, nawq-anr aqjeq ghae-eu bidaef le-eu laer, Miqyaer-aq, nawq-euq gharduq dawqtawvluf buqtov tov taq jir-euq mae. Nawq-euq daefzir-anr taf-eu ghawqmya jeq gar mr-eu cawq yurbaw-eu jawrduq nawr tser nya-eu khawf, nawq-euq arpyar-aq, Miqyaer nae tsertaq-euq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, nawq-euq gharduq Miqyaer nae daqtaq-euq arpyar khoer-aq, li-eu maqbaw-eu aryamq arbar barma lafkhoer, mq khawr-eu mirnaeq-aer taf-eu arpyar mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq-euq garkawv maqngeur-a. Miqyaer-euq garkawv mae. Aqcawq aqjox-aer aer-eu lawhawr khawf, ngaq-euq daefzir-aq, Miqyaer-euq gharduq yadaef mae laer yawqhar yawqha aqjox-aer aernya-eu jeq nga. Aqdui-euq daefzir heu-aq, Miqyaer-euq lafkhoer, Miqyaer nae arpyar daqtaq-euq lafkhoer jav-eu taefmae. Nymq-mr Gawrlawrsaer yawhuiq 1 yawnyir 16 tiqpov paraer pov ma. Mq khawr-eu mirtsaq heu khoertav kharjawr kharjav-eu dawqtawvluf, mawrnya-eu jeq khawr-eu maqmawr nya-eu jeq dawqtawvluf, mq khawr-eu mir yawkaq-anr uvlanr luf-eu baoq huiq-eu yawsanr dawqtawvluf, sanqpaq sanqma dawqtawvluf, Miqyaer nae Kali-anr ghoe-awr baetaq-awr dawqtawvluf, Kali-euq bipyeuf lar-euq mae. Teubaqda nae aqdui khawf, Kali-euq lafkhoer bigawf bijoer lerni Miqyaer arpyar daqtaq-euq mae. Nymq-mr keuvni, Miqyaer nae arpyar daqtaq-euq lafkhoer maqgawf ler maqur ler-aq siq laq. Urler-awq, gawfler-awq. Nawq-euq daefzir Kali lafkhoer jav mae. Mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jawryar zir yawshuif biza-eu arpyar Miqyaer nae Kali-euq lafkhoer daqtaq-euq mae. Nymq-mr aqyawf Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr daef-eu zir yawshuif bifnaeq-eu garma pantaq mae. Miqyaer nae pantaq-euq aryamq-anr maqdawq ni yawkawr-aer urlar-awq. Yeqsur Kali-anr ghoelar-awq. Miqyaer Aqkaqyaq deuq-anr arnavni ghawqshaq gaq-awr daef-eu zir yawshuif laeqhmq taq-eu nga. Miqyaer nae arpyar daqtaq-euq lof-aer, Yeqsur Kali-anr ghoe-eu tsawrhaq heuzir jir nar, saflar zir yawshuif yadaef-eu zir lafkhoer ya urler mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nawq-anr aqjeq-eu gharduq bidaef le-eu nga laer aernar, nawr daef ngae nae nawq-euq gharduq nawr bi tserdov-awr, nawq-anr daefzir yawshuif bifnaeq-eu laer mae. Aerkhawf, nawr Yeqsur Kali-anr maqtser nar, nawq-euq gharduq noeqtmq khar maqya-a. Nymq-mr aqdui daef-eu heu caer-eu gharduq aryaer huiqdui dui mae. Aqdui zir aqdui maqsiq nya-eu mirnae, aryamq taqdawq, nanpav taqpav, yawkawr-aer noeqcaev-awq. Yawkawr-aer noeqcaev-eu tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan nae nawr Yeqsur-anr ghoelar-awr, aqyawf-euq lafkhoer jawrlar nar, nawq-euq daefzir-euq arpyar nawq-anr yawmuiq-aer mawrlar-awr siqlar duq taef-a. Nawr maqdaef le minav-aer nae Miqyaer nawq-euq gharduq laeqhmq taq ghaq-eu khawfni, nawr mrluf sharluf-eu, nawr uqduq tanqluf-eu, tanqpanq aqma mawrkawr-anr maqaer, naef-anr lawrluf shaerluf-eu jeq-anr maqaer, naef-anr uqduq tanq-eu jeq-anr maqaer, maqbyaer nar, nawr naef kharshaq-eu lof-aer, naef deuq naeq-aer miqdzaq dofluf-eu lanlanma-anr yagan ir taef-a. Teu-aq, saflar shir-eu miqdzaq lanlanma mae. Miqyaer nae naef-euq gharduq taef-aer laeqhmq taq-euq khawf, tsawrhaqzaq deuq naef-euq maeqnan caw tae-eu khaqyo jeq mr-eu tsawrhaq teugar yapuf teugar yashaq-awr, mqmaq maqbyav yarzir nuisar of-eu jeq maqya nyani, naef deuq naeq-aer yashaq caw mae. Teumirnae nymq-mr nae arpyar daqtaq-euq lafkhoer ghof urlar-awr, Yeqsur-anr janlar-awq de. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a.